Rimchaksoa changsatai angni gitalgipa fresh video-na, unigimin angni adaba neng·engjok, bilgringjok, saenga, ben an·ching jeenga, diming bilgringaha, rakken salantin fresh fresh ine rangan gualangpilengjok. Unigimin jeba ong·bo ian na·simangni hajal hajal, lak lak manderangni support ka·anichisa alimla tangi name dongbraenga. Ong·jaode sanan ben an·ching janan anga ong·katbajajokachim, ong·katbajaoba anga na·simangko nikna sikaia. Je dakoba nikna sikaia, nikna sikaia, nikna sikaia. Indakesa na·simangba angko sengsoe dongengenko ine chanchisa anga alamala jene tene somai ra·eming, ben an·ching jaoba, saoba, bilgrioba, i·baenga. Bura ong·jok, nang·ni jongba, dita bilsi ong·jok, mo, bilsi ru dongjok. Unigimin jeba ong·bo ian an·ching betbetnade re·baja, unigimin video-ko ninasa re·baa, unigimin video-ko nidiliming, ia video-ra, ia nikna sika nakgipa video-ra, mai gital fresh nikna man·a, an·ching video-ko nimingna joljol golpoarinok. Video-ko nigija golpoode arata an·tangba. Unigimin hai an·ching video-chi re·eming. Ia video-ra mai gital tajako nikna man·a, an·ching joljol video-chi re·eming grongainok. Hai. Oh, volume age, volume. Oh, Royal Enfield-sode. Dal·de ekdom bang·abea, ia nibra, nomrangba bang·a, pantede dal·de saksan bike ga·sugipakosa, angni ga·sugipa bike, jeko aganode angni ga·su man·cha ua Royal Enfield bike-kode. Dake mingna ga·su man·chenga dal·de niboia, manderangba bang·aia, indakpile bang·aia, manggni gni ga·a, ia main part dakgipa, ian main part ong·na ro, mikkang ieming ka·ding simitgipan. Unigimin main part dakgiparangde saksanrangsa i·rongbata aro maiba dakrongbata, ga·subatarangkosa dakaia. Unigimin hai an·ching ia video-ra joljol mai man·chako nikna man·a niarina. Bang·abea. Me·asa ga·suribea. Wai. Unigimin ade A·chikanchim, A·chikgitan mo A·chikgite nikna sikani aro title-ba donachikona. Unigimin da·oba ian A·chikchi re·gade re·engachim, indiba anga chanchia, an·ching Garosni A·chik ong·jakon ma Assamni A·chikrangma, ma gipin jatma singer-ara, singer-ko ma·sia ong·ode comment ka·e nibo sawa man·cha singer-ara mai dakgipa, ma dakgipa mande nina sika, nikna sika mo chingaba. Unigimin kattade, ku·rangde, maibade, Garoan, gitde, lyrics-de, mo indigipa, ringgipa singer-sa Garo name man·jakon, unigimin nomil sila, hai niarino. Gipin jat daka, me·chikanmo. Anga an·tangde ian digi me·asarangkoba mo, me·asarangkoba curly hair ong·ako silinika an·tangde maina ga·sunkaro digi kni kong·kena nako maina bisongde style dakna nangja da·okta chinggi dake kni sronggiparangde ma·dika kni ro·bajokde i·chana goka, i·chana goka bisongde jibisongni knide ian digi dakba knide jeochi donatoba ga·sunkara indiba agre ro·e donchoknade nidikaro mo kenman pla. Unigimin ga·suenga gite. Gite ga·suengachim dakoba ku·rang maiba A·chikni ku·rang ong·gijakta dake knaenga an·tangde na·simara maidake knaa, majake knaa, comment ka·e nibo. Cycle chrokparang ga·suenga. Me·asawa bike sali katta ka·aian dapile me·chikni ka·sa, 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 ka·sa baluon sing·a dakarian dikirang balgipaba banon dongpilanirang chanchimana baskode mo. Me·asa tip-top ong·aro unigiminsa bia nigin dakna nanga mandede mo. Attitude dongna nanga, balkurekanaba balchakna nangja, haijo. Nang·na balkurekakimangba balchakna nangja. Unigimin je dakeba, ja dakeba dongaibo, ine ga·sua bia me·asa mo, attitude ga·sua. Chanchi digi video shoot ka·mitirangode, digi mo film kal·akmitirangode, cha·ani cha·rakrangba ekdom mande man·dikenggen. Bisongni struggle-koba an·ching nikatja mo, baia titan titan bisong actor-rangba actress-rangba neng·enggen. Digi cha·ani cha·a ringa dakmurangna. Basakobade glass donggijarangkoba ringa dakpile, indiba biade burger cha·enga mo. Ian dake cha·a daknarangde ekdom dakpile neng·gen aro neng·ade kratcha·gen aro maike cha·atgen, unigimin an·tangde sktomtomi cha·man·aia. Dake cha·atorangba nidikgenkon ine chanchimuna. Agre overact ka·man·jokonode iaba nidiktaigen daknok. Unigimin hai an·ching betbet gija nichengarinokma. Bet dake dal·e stop ka·gija joljol video-ko niming betbet tarinok ong·joba ga·suenga. Chanchijok. Me·chiksila, school jatkon. Ini Garo istakade. Iade biapde banoba maiba Tura biap, Tura jolni biap dakade, Garo Hills biap dakade. Unigimin da·sio nikgiparangde ong·ja. Aio stop ka·jok noba ka·man·aria, golpona a·skiming ong·ming. Deming stop ka·gija niarinok ine chanchide chanchiaming dobe golpo man·aria ro. Aio andi daka. Unigimin hai stop ka·gija niarinok aro. Es, ong·jade nong nidiknoa. Krai, sakgninan dakpile kra dakpilamo. Me·chikan Hindi film-o kal·giparangde dakare, exactly, indake silarangba mo ga·suarangba mande, nibo figure-rangba tip-top. Unigimin me·chikan maiba daka aro me·asaba gipin jat daka, me·asaba cute ong·a, dakpile cute ong·a ine agana man·aigen mo, sila me·asaba ga·sua mo, me·chik dakgipa ga·sua gipin jatkon anga chanchia A·chik ong·jana krai nika angade na, an·tangde ong·jaode mix ong·engen. Unigimin ma·sigiparang comment ka·atnibo. Ia, iade Helga dakgipasakon anga chanchia, Turanikon. Unigimin video ong·araijok, maina ga·dik ga·suachim, indiba anga bon·e gimsakotode na·simang nijawa ine chanchia, unigimin iangbo description-chi, link-chi, iang imingna click ka·e napangbo, views-rangba bang·ja na·simang nijakon, dakgipa gitrangko, nibo me·asaba sila, me·chikba sila, dal·de. Unigimin te·rok balbal dake me·asaba cute ong·e silaba. Unigimin jeba ong·bo ian, anga aganatenga, bisongkoba nibo, nikibo, aro je je nangko follow ka·gija, follow ka·bo ia da·o na·simangni nikgipa oi, Instagram aro Facebook-o, an·ching golpona gita man·gen, anga reply-rangba ka·a, aro na·simang suggestion-rangba ka·atna man·gen. Unigimin da·alni video-de iasan ong·ainok, nang·ni adaba bilgriaengjok, buraengjok, nang·ni jongba adaba mo, adaban mane changsa bal·ekeming. Ian jeba ong·bo ian na·simangni dakchakana kusi ong·a, aro mikkangchiba dakchakangkubo, an·ching 1,00,000 subscriber gapode, cake dal·ako ratgen an·ching jinma mo. Ian jeba ong·bo anga tange name dongode, gronggen, indiba tange name dongja ong·ode, mai dakona mo, grongnama, grongjama. Unigimin jeba ong·china, haide ian last ma, first ma, knalubeba pilama, ma·sija, unigimin like, subscribe, aro share ka·e donangbo, jedakode an·ching nikjokono, grongtaijokono, kusi ong·genba.